Mi khat in ji ni anei e kiti le normal chu hithou vin tin, hinlah ji 10 anei e kiti le iti vah a, hoilai lah a, iti dan a nei ham tia igel mai thei u hin, hinle tuni nikho a hi ji 39 nei a, chate 94 jen neipa hinkho thusim chu isei ding u ahi. Hello loite ho, nabon uvin nikho pha. Tuni nikho a thusim isei ding u chu ahile Pu Zion Chana hinkho thusim chu ahi. Ama hi 21 July 1945 in Assam gamsunga chun ana pengin, hichea chu Assam gamsung hi ana keh lou lai, Mizoram in jong state ana mu lou lai khang chu ahi. Chule ama hi 13 June 2021 a chu Mizoram a Trinity Hospital a chun ahinkho ana bei tai. Ama hi ji chan ahilou le ji chijat jen hi iti anei ham, ajiteu hi pasalpa hi adei uva kichenpiu ham, achunga hi lunglhai ahinam, pasalpa hi mihao tah ham, ahinkho ipi ti ham ti thusim chu isei ding u ahi. Zion Chana hi Lalpa Kohar Pathen a dinga houin thah kiti houbunga chu alamkai ahi e. Amaho hin polygamy, ji tamtah nei kiti hi achepiuvin, ahou u toh hin akitoh in, hiche hi ana jui uve. Ji tamtah jen anei jin, cha jong tamtah jen anei jin. Hijeh chun 2011 kum chun World Record title leiset chunga dinga insung lenpente tia title chu ana peu uvin ahile ana nompoi. Leiset chunga insung lenpente title Guinness World Record in apeh u nop lou phat chun, tua hin insung lentahte keuseh title hi anei uve. Amaho houbung hi 1942 kuma apalin khangtouha in ana phudoh ahin, amaho denomination hi Millennial chu ahiuve. Amaho hi Mizoram a Serchhip District nga hin acheng uvin, Myanmar toh Bangladesh toh border naicha chu ahiuve. Amaho jong Wangkang kho a kona chun Bangtang kho Mizoram a chun hung kichonlut tauve. 1997 kum chun Zion a chun apa athi phat chun apa chu ana khelin, chujou chun apalin khangtouha jong chu hou lamkai hin ama jong ana bei kit jouva chun aman jong hou lamkai houbung chu apoh in ana lamkai e. Palin athi kum chu 1966 ahi. Ji hi 39 anei in, cha hi 94 anei in, achate, acha numei ho, ajiteu chu 18 lang anei in, mou jong chu 14 lang anei e. Atute chu 33 ahin, atuson chu khat ahi e. Amaho insung mi sehseh jong hi building don li a hin acheng uvin, hijeh chun min jong kidang asah in, amaho insung building gun sehseh na hi mun gamla tahtah konin mi hung jo, mi hung ji uvin, 2011 kum jong chun Believe It or Not na chun, hiche amaho inko thusim hi leiset chunga thusim kidang ho lah a chun ana jihlut uve. Zion a hinkho le a insung. Zion a hi Jionghaka a chun 1945 kumin ana peng e. Serchhip District a um ahin, Aizawl khopi a kona 100 kilometer a akho u hi gamla ahi. Ama hi ajat mi Mizo ho lah a chun Pu Zion a tin akihe in, hinlah media ahilou le social langa hi min ahekhel nom jin, amin hi Zion a Chana tin ana kou jiuve. Chana hi apa min a kona kiladoh ahi bouve. Zion a hi kum 17 ahi chun aji masapen nu Jathiangi toh chun ana kichengin, chunu hi Zion a sanga kum 3 a alen joh in, insunga natoh ahen lang, inpi lampang hijongle hiche ho jouse hi ajipinu alenpen nu hin ana vekol ji e. 27 February 1997 kum chun Zion a jong apa thi phat chun gam le society langa mopohna jouse chu ama hi ana chang tai. Apa khel chun aman jong apa sanga ji ana tam nei joh tan, kum khat sunga jong ji chu ko vei lang anei. Zion a jong hin building don li hi asah in, hiche building hi ivet le hin school ahilouleh college ho boarding toh kilou lheh jengin hilai mun hi aveigun setset in mi leiset chunga konin mi tampi ahung jin a building min u hi Khanggui Building tin amin vo uve. Amahon jong guest house ding in lentah khat asauvin, hiche guest house a hi koitobang amaho veh a hung ho ahilouleh maljin ho hilai muna hin agisah jiuve. Amahon jong toh le tham hihen lang, insa hihen lang, lou bol hihen lang, teacher hihen lang, sports lang hihen lang, hitichun imajouse kikimset in amaho insung kikah a hin aum uve. Zion a hin ama hi ajite hi mun ni a hin a-imu jin, ahan jep jep ho chu achung langa a-imu jin, achapang jep jep ho chu anoi langa hin agih jin, anoi langa hin aman bedroom atuma anei in, hilai a hin jan khat a hin ajite sagi get toh ka-imu ji e tin asei e. Ajite a-imupi dan hi routine akisem u ahin, hiche a hi kilhah lhah jiu ahi. Ji 39 anei vanga hi amaho le amaho ajite kikah a hin imacha kinah kibau kisau chu aum khapoi. Achanute jinei ho vang ajipate in langkai a achensah in, amaho in a ahung chen nom le vang chun achensah thouve. Hinlah atamjo chu ajipate deideina langa chun acheng uve. Ama hin achate le atute ho jouse amin chetna hin abaihat in ahi. Ji achaina pen a anei chu 2004 kum a chu ahi. 2005 kum chun aji mi thum jen athi in, mi themkhat jong chun ana dalha e. Adalha ho chu ahile amaho jong chun akichenpi nom thou u. Hinlah inkote chun tua pa hin ji atam nei val tai tia ana deipeh lou jeh uva ana dalha ahi. Zion a kum 75 ahi chun diabetes nat chu anei in, anat chu akhohse lheh jengin, 7 June 2021 kum chun anat chu akhoh lheh jengin, ama jong 11 June chun anat khoh val jeh chun khoh helouvin akijam tai. Aizawl khopi a Trinity Hospital a chun apui uvin ahile, 13 June Sunday ni chun nilhah pung 3 langa chun hospital chu agalhung uvin, hospital a chun aum tauve. Hospital a apui ni jan uva chun asoh ho jong chu hoitah in aumin, atahsa jong chu ahung lum cheh cheh in. Hinlah Monday ni jan pung 9 chun asoh chu ana che talouvin, ahinkho chu ana bei tai. Ama hinkho bei ni chun Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga jong chun a-itna thu chu Twitter a chun ana tahdoh e. Zion a te insung mite hin Chana Pawl kiti hou chu ana jui uvin, hiche hou hi ama apalen ahilouleh apupa chun khat penpen chun 12 June 1942 a ana phutdoh e akitin. Amaho denomination ahilouleh hou hin polygamy ji tamtah nei hi ana phal uvin, ana chepi uve, ajeh chu Bible a Solomon lengpa hon jong ji tamtah ana nei e ti ho hi achepi u ahi. Pasal chun anumei chu avah jou phot le ijat nei jongle akhoh poi atiu ahi. Mizoram gamsunga houbung lentah tah ho chun ji tamtah nei hi adih poi tin phalna himhim ana nei pouvin, hijeh chun amaho jong hi khopi sunga chun ana ban uvin, chutengle houin a jong hi khong man lou ding ahi tin ana sei uvin, hinlah amaho hin khong umlouva itila kisa diham, khong agin hin imacha bolset tohset anei uvin tin, khong chu amaho houin le kikhopna a chun ana mang jiuve. Presbyterian houbung ho jong chun amaho kikhopkhomna houbung Chana Pawl hi adih poi, akihil u theology hi achekhel uve tia phondohna ana nei phat u chun, Wangkong haosapu jong chun akho uva kona chun amaho insung mi chu ana ban tauve. Hinla hiche thu hi tulai khanga hin asei sei kit uvin ahile, akho haosapu chun amaho hi ana ban poi tia kinelna thu jong umin, hinla kicheh thet chu akihe tapoi. Hinla 1967 kum langa chu Mizo National Front ahung kiphudoh a, Mizo hon state adel a, gam le nam thu ahung boi phat chun amahon jong akhopi mun u dalha in Bungtong a chun ahung kichon tauve. Amahon jong kumseh in 12 June hi amaho kiphudoh ni Foundation Day tin amang uvin, tuni 2021 record kimu dungjui hin amaho houjui hi followers 2000 anei uvin, insung hi 433, in 433 alhing tauve. Pu Ziona te hi leiset chunga dinga insung lenpen ahi vang uvin, Guinness World Record te in insung lenpen tia World Record ana peh vut u chun, Pu Ziona hi ana nom pon, lim lah vut uva jong chun ana nom pon. Ajeh chu 2005 kum a chu ama hin ji 15 anei a, cha 100 anei hin ama tabanga cha nei, cha tam nei le ji tam nei umlou jeh a chu World Record title mu thei lom chu ana hi in. Hinlah ama hi ana nom pon, insung len ti joh chu title chu ana kilah e. 2011 kum chun CNN ten interview abol nauva chu Pu Ziona hin ji ijat le insung lenpen leiset chunga kahiu hi koimacha khetsah nom lou jeh a World Record title chu kana kilah lou ahi tin jong asei e. Pu Zion chan a hin ji 39 anei in, cha 94 anei in, tu 33 anei in, tuson khat anei in, ama kum 75 ahi chun ahinkho ana molem tai. Trinity Hospital, Aizawl a chun. 2013 kum chun Believe It or Not book nana chun amaho insung jong hi leiset chunga insung hinkho thusim kidang tah a chun ana jih lut uvin, amaho tabanga insung len ahung kisep dem ahilou le ama sanga ji nei jo, ji tam nei jo mi tulai khanga hung kisep kit dem ti hi kahin doh nom u chu ahin, hichan chun video kichai in, aban video teng kimuto kit taute.